Ndabaramukije mwese banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira inkuru n'ibiganiro dutambutsa kuri ino mboneshakure yanyu ari nayo yacu ya YouTube Shiramatsiko TV. N'umwanya biba bigezeko biriko biragarukwako cane irya nino ngaha mu gihugu c'u Burundi kuri igenekerezo rya 28 z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2026. Kaze muyagezeko makuru tugiye kwibanda cane ko yariko aravugwa muri politike n'umutekano. Ibintu bibandanije gukomera cane muri CNDD FDD ndetse no kuri Perezida Evariste Ndayishimiye muri kino gihe himirije amatora y'umwaka wa 2027. Hari amakuru menshi avuga yuko CNDD FDD yoba yarahejeje gusambuka, aho bamwe mu bakurikiranira hagufi ibibera ngaha mu gihugu c'u Burundi badatinya kuvuga yuko CNDD FDD yoba itakiri umugambwe, ahubwo ko woba nyine ari umurwi w'iterabwoba. Aho twababwiye amakuru ku munsi w'ejo ajanye n'ukugene leta ya CNDD FDD iriko irakora ibishoboka vyose ngo yice abarundi bagiye bahunga mu mihingo itandukanye y'isi. Ambasaderi Terence aherutse kwemeza ko CNDD FDD nyine iriko iragerageza kwica abahungiye muri Belgique ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye ku isi. Hari amakuru avuga yuko n'indani mu mugambwe CNDD FDD naho hariko harategurwa ubwicanyi kuri bamwe mu bategetsi bari muri uwo mugambwe, aho bivugwa yuko na Ndayishimiye kuri ubu ngubu atakizigiwe na bamwe mu CNDD FDD, nguko batamwizigiye niko nawe nyine atizigiye bamwe mu bihangange bafatanije urugamba. Aho kuri ubu ngubu hari amakuru adushikira avuga abategetsi bo muri CNDD FDD baba bariko barategurirwa kwicwa canke bagapfunga. Tubibutse yuko hari amakuru agize iminsi aravugwa yuko kuba CNDD FDD ngo yoba yaragennye Perezida Evariste Ndayishimiye habayemwo ibintu bikomeye cane kandi binateye ubwoba, aho abategetsi bamwe na bamwe kuri ubu ngubu muri uwo mugambwe batazi uko igenwa rya Perezida Evariste Ndayishimiye ryagenze. Abenshi nabo nyine baravyumvirije ku maradiyo ndetse n'umumenyesha makuru nk'abandi bose, kandi bisanzwe yuko haba ikoraniro rikomeye cane bikabwirwa bamwe mu basirikare ndetse n'abandi bafise ivyo bafasha muri politike bakamenya ivy'iryo genwa ryugiye guserukira uyu mugambwe CNDD FDD. Ariko kuri iyi nshuro siko vyakozwe. Hari umurwi w'abasirikare kuri ubu ngubu urajwe itiro na Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'umugambwe CNDD FDD, aho bamwe mu bategetsi ba CNDD FDD ngo baba barakoze ivyo kugahaze. Aho hari amakuru avuga ukugene Ndayishimiye ngo yoba ariko arikora kuri bamwe basoma mbike biwe maze bakamufasha gutanga amafaranga y'umurengera ku CNDD FDD bemera guherekeza Ndayishimiye. Aho Ndayishimiye yatandukiriye no mugambwe CNDD FDD kuko yamenye yuko harimwo abariko baramuryarya, maze akaba ari nako ayatanga mu bandi bagize iyindi migambwe kugira ngo bazamuherekeze, kuko azi neza yuko muri CNDD FDD hari abatakimukunda. Hari amakuru menshi avuga yuko hari bamwe mu bategetsi bo bariko barategurirwa urupfu, abandi bakaba bariko barategurirwa amabohero bagomba gupfungirwamwo. Aho kuri ubu ngubu umugambwe CNDD FDD uriko uragereranwa n'umurwi w'iterabwoba. Hari amakuru y'ibanga twahejeje kumenya kubiriko birashikira Perezida Evariste Ndayishimiye mukuru w'igihugu c'u Burundi, kuva yavuze yuko azasubira kwitoza nk'uturutse mu mugambwe CNDD FDD mu matora aza y'umwaka wa 2027. Muri kano kanya rero vyose tugiye kugenda turabica irya nino. Batarafyonda kuri sabone canke se subscribe, wabanza ugafyondako kugira ngo uzurabana natwe mu nkuru n'ibiganiro twama twatambukishije kuri no mboneshakure mukunda muri benshi Shiramatsiko TV.
Yegere mu bihangange vya CNDD-FDD gutegana imyereka nivyo biriko biraranga uyu mugambwe muri kino gihe ugize imyaka 20 utegeka igihugu c'u Burundi, ariko nanone igihugu kikaba gejeje kugwa mu manka, aho n'umwana w'uruyoya sigaye abona yuko abategetsi b'u Burundi kuri ubu ngubu bananiwe, aho igihugu kigeze ahatemba, igihugu kitakigira umuyaga nkuba, igihugu kitakigira igitoro, igihugu biboneka yuko amafaranga yataye agaciro ku rugero rukomeye cane, igihugu umukuru w'igihugu avuga yuko atanezwe abanyagihugu kuko we afise ivyo kurya bihagije. Kuri ubu ngubu hari amakuru avuga yuko n'abanyagihugu kuri ubu ngubu bajeje guhaguruka bahagurukira intwaro ya CNDD-FDD ndetse na Perezida Evariste Ndayishimiye, intwaro bivugwa yuko ari umurwi w'iterabwoba. Bob Rugurika wehe abona ko CNDD-FDD utakiri umugambwe ahubwo ari umurwi w'iterabwoba, ngo intwaro ya CNDD-FDD ntayitaniye n'intwaro ya kirimbuzi, aho mu kiganiro caciye ku radio RPA hirya y'ejo abatumire bari batatu babajijwe ibibazo bitari bike ku matora yo mu mwaka uza. RPA yari yatumiye Jacques Bigirimana arongoye FNL na Anicet Niyonkuru arongoye CDP. CNDD-FDD si umugambwe na organisation terroriste et mafieuse. Mu ntererano n'ibibazo vyashikirijwe n'abanyagihugu muri ico kiganiro, baba ababajije canke abashikirije intererano zabo, bose bagumye nyine berekana ko ingene igihugu gitwawe bitagitanga icizere na gikeya. Bose bagumye berekana ko iyo migambwe yaba irya 5 canke irya 20 yose iriko irafasha CNDD-FDD guhamba igihugu bivanye n'inda nini, aho hari amakuru avuga yuko Perezida Evariste Ndayishimiye ariko aratanga igipyo c'amafaranga kugira ngo abo nyine barongoye iyindi migambwe bazamuherekeze, ukabona yuko muri CNDD-FDD ivyaho vyahejeje kuyangara. Mu banyagihugu bagize ico bashikiriza muri ico kiganiro, amasoko yacu twashimye kugaruka ahanini ku ntererano z'inkoramutima zatanzwe n'umunyagihugu Bob Rugurika asanzwe ariwe arongoye iradiyo RPA. Rugurika avuga ko ibimenyetso byose vy'iyicwa rya demokarasi vyazimanganye mu Burundi. Kubwiwe ngo ubu aho igihugu kigeze n'ingene gitwawe, izina ribereye intwaro ya CNDD-FDD ni intwaro y'umukazo ukabije. Mu kubisigura afatira ku kugene gushikiriza ivyiyumviro mu bwisanzure bisigaye ari umugani mu Burundi, aho uryogoye aca aburwa irengero. Kuba CNDD-FDD yarahejeje gutera ubwoba abantu bose ku buryo atawugikura ururimi mu kanwa, ngo ni ikimenyetso kitabesha ko Uburundi bwatwawe n'intwaro yise kirimbuzi, ngo kuko yubakiye ku gutera ubwoba, kwica ndetse no kwiba. Ngo ni intwaro kirimbuzi kuko iyo CNDD-FDD yo nyine ubwayo ntikiri umugambwe kuko itacitwara uko amategeko agenga imigambwe abitegekanya. Rugurika avuga ko ibikorwa vya CNDD-FDD ikora bituma ishirwa mu mirwi yise organisation terroriste et mafieuse, umurwi w'iterabwoba. Amasoko yacu kandi tumaze abatanga umuco, imirwi y'iterabwoba isanzwe izwi ku isi ni nka Al-Qaeda, Hamas, Hezbollah, Boko Haram ndetse n'iyindi. Imirwi nk'iyi isanzwe irangwa n'ibikorwa vyuzuye ubugome n'iterabwoba rikabije ku basivile. N'imirwi yica ikongera igakora n'ubugizi bwa nabi, kandi ibikorwa vyayo bikaba bipanze cane
ku buryo iba iserukiwe mu turere dutandukanye. Ku bwa Bob Rugurika nyene ngo CNDD-FDD ntaho itaniye n'iyo mirwi y'iterabwoba, aho amasoko yacu abandanya yibutsa yuko niwe biriko birabera indani mu mugambwe vyerekana ko ari ikimenyetso kitabesha yuko CNDD-FDD kuri ubu ngubu igeze aharindimuka. Rugurika yarangije avunira akagohe abanyepolitike bari mu gihugu bariko baroga mu ruzi barwita ikiziba. Yababwiye ati uyu munsi uritwa partenaire mufatanyabikorwa, ejo uzitwa complice mufatanyacyaha. Rugurika hanura abaserukira ivyitwa imigambwe ko bomenye yuko ivyo bibaza ko barongoye bitakiri imigambwe kuko bitagikwije ibiranga imigambwe. Abibutsa ko wa murwi w'iterabwoba CNDD-FDD waramaze kubifuta. Bobo akabwira abariko bikazanura guherekeza mu matora umurwi w'iterabwoba CNDD-FDD ngo bamenye ko bariko bafashanya icaha n'akarwi k'iterabwoba, ngo akabigira kabizi karya imboga karitse. Ngo arya amamiliyaridi CNDD-FDD iriko iragabanya abayiherekeza mu matora y'inkinamico bazoyarihishwa umunsi haje ubutungane. Ngo hazoba amatohoza ibizwi nka audite barabe buri muntu yahawe amahera y'igihugu na CNDD-FDD ace akubitwa intahe mu gahanga. Ngo n'ubundi bubisha buzoba bwarakozwe mu matora nk'ubwicanyi navyo nyine bizotohozwa ko, aho umuterabwoba n'umufatanyabikorwa bazohanirwa hamwe hisunzwe amategeko. Amasoko yacu kandi tugerageje gutahura ubutumwa bwa Bob Rugurika asa n'uwuhanura imigambwe ifise imigambi wo gukorana na CNDD-FDD gukuramwo akarenge. Arababurira ko uzobirengako agahabwa amafaranga canke agakorana na CNDD-FDD mu buryo ubu canke buriya azokubitirwa hamwe na CNDD-FDD munsi intahe yashashe. Aho Bob Rugurika avuga yuko hari ibiriko birategurwa vyo kubogora igihugu, kandi ukubogora igihugu hazoba ibintu bikomeye cane, aho n'abafatanije na CNDD-FDD kuri ubu ngubu nyene bazahanirwa hamwe na CNDD-FDD. Amakuru yandi abandanya avuga yuko CNDD-FDD indani mu mugambwe naho umucanwa uriko uraka. Inyinyurana riri hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse na bamwe mu bihangange bya CNDD-FDD muri kino gihe rirateye ubwoba. Bamwe mu bicocoro vy'umugambwe CNDD-FDD ntibigeze bamenya igenwa rya Perezida Evariste Ndayishimiye mu kuba umukandida wa CNDD-FDD mu matora aza mu mwaka wa 2027, kuko hari hatanguye kwigwa kugene CNDD-FDD yakikubita agashi bagashaka uyundi agomba gusubirira Perezida Evariste Ndayishimiye avuye mu mugambwe CNDD-FDD, kuko babona yuko Ndayishimiye igihugu yakigejeje ahatemba, aho kuva yashika ku butegetsi mu mwaka wa 2020 ibintu vyaciye bibandanya gusubira irudubi, aho igihugu caciye kija mu bukene bukabije cane. Kuri ubu ngubu amafaranga y'agaciro akaba yaraheze nga mu gihugu c'u Burundi, igihugu kitagira igitoro. Ndayishimiye abandanya besha abanyagihugu yuko agiye kubaronderera igitoro, akababwira aho kiri, akababwira ko cyaje, agasubira inyuma akavuga yuko cyageze mu gihugu kikibwa. Ivyo byose bamwe mu banyepolitike ndetse na bamwe mu bicocoro by'umugambwe CNDD-FDD bavuga yuko Ndayishimiye ari we wishe igihugu, kuko ntiyemera no guhereza ababishoboye kugira ngo babikore. Umwanya wa mbere Interpol niyo yazana igitoro nga mu gihugu c'u Burundi, ariko Ndayishimiye agishika ku butegetsi yarafuse ibijanye n'iri shiramwe, maze
azana ivyitwa yuko ari iryiwe rongowe n'umutambukanyi wiwe Angeline Ndayishimiye Prestige. Kuri ubu ngubu igitoro cyabaye umuzi w'ibuye, ariko Ndayishimiye ntatinya kubwira abanyagihugu ko bagomba kuja kwironderera igitoro kuko we nta nyishu n'imwe afise yo kuvyo abanyagihugu mubaza. Ivyo bamwe mu basendede FDD bakunda igihugu ndetse n'indi mirwi itandukanye, harimwo bamwe mu barwizatunga, bamwe mu basirikare ndetse n'abandi bose babona yuko igihugu cishwe na President Evariste Ndayishimiye ndetse n'intwaro yiwe, bose bakaba ariko barashaka impinduka. Bavuga yuko Ndayishimiye kuri ubu ngubu nta bushobozi afise bwo kugira aho ashitsa igihugu heza, usibye kubandanya kugita mu rudubi, nk'uko ubwiwe yavuze yuko bagomba gushakira igihugu imva ku mpanda kuko abona yuko igihugu cyajeje gutembagara. Kuri ubu ngubu rero abo bakabona yuko kuba Ndayishimiye yarasubiye guca inyuma maze akigena mugambwe CNDD FDD kari we azaba umukandida byarababaje benshi cane, bariko barakora impinyanyiro bavuga yuko bashaka gushayura igihugu, ariko Ndayishimiye akabitanga imbere. Kuri ubu ngubu bariko barategura ibintu byinshi cane, harimwo kumuhagarika canke kumutembagaza ku butegetsi, aho bivugwa yuko Ndayishimiye naho yaronka iyi manda kuri ubu ngubu ariko ararwanira ko atazayitwara ngo aheze. Hari amakuru menshi ariko aravuga imirwi iriko irategura ikintu gikomeye cane kugira ngo ibogore igihugu. Ivyo biruko mu gihe nimwe mu mirwi iriko irarwanya leta y'u Burundi nka Red Tabara ndetse n'indi mirwi yoba iriko irategura ibitero bikomeye cane mu Burundi mu gihe himirije amatora. Aho kuri ubu ngubu abo bose ico bariko barahurizaho ari ukurwanya iyi ntwaro y'umukazo, maze bagashirako iyindi ntwaro idahamba demokarasi, nk'uko nyine biboneka yuko imyaka 20 iheze CNDD FDD yarahambye demokarasi. Ngaha duciye dusozera ivyari bigeze ko byariko biragaruka ko cane mu kandi turaza no kubabwira andi makuru menshi aba ariko aravugwa cane irya nino. Turakengurutse cane kuri mwe mwese mwaduteze yompi kuva mu ntango z'aya makuru gushika ku musozo. Ibi byiza kuri mwese nivyo ndabifurije.